Sukadaraka nabu tepengkar kami ya Allah. Nada kapega gagami na pengenina miraka na turuang kasiran ya Allah. Ya Allah na sumanga uluan nami na mga uripen kasiran ya Allah. Mas mabageraka adisiran ya Allah. Nagus kay pepar ku mga puso iran. Skay diing gira-gira ku mga puso iran na pangninamira kaya Allah turuang kasiran padal mga ku mga puso iran sulimu gagawranon sulimu gagaw na guranong kun dedatuaniran na inggulalaniran sumangatas tanggunganiran na mitunairan sukabenar kiran mga pagtawiran ya Allah. Ya Allah, padal mga ku mga puso iran, padal mga ku mga puso mga ulungan nami, sutitua para tiyayaraka na bukalakaraka ya Allah. Ya Allah na umpiya inga subatadami sa katuruangar kami langun. Turwa kaming ka mga pagtawiran na turwa nga mambuso mga datu ami mga uluan ami sa kaumpian subatadami ya Allah. Ya Allah na ang katangar kami surarangit ka gusumur ka kaya Allah. Napakada nga suragaur nagusimukot nagusuridu agusuka pupubari naguayamala nakataguang kami sa paratiyaya kataguang kami sa paratiyaya nagukalakaraka mga pagtawiran aguso mga datuami ya Allah. Sumanga uluan nami na makabagar suagamang kaya Allah agama Islam umanga ingadami na siapa nga sumanga ulama ami agu sumanga ustadami agu sumanga imamami agu sumanga daiyami agu sukalangulanguan nami nami amarati ayar kaya Allah amagingara sa mga Muslim. Siapa kaming kaku mga murala, mga tiuba, mga dusa na gusto ko makabinasar kami ya Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Amin ya Rabbal Alamin.